Chini koktwma thumnai belai kheno hambai. Chwng tini chini Thaichuk Kwkham kami eba Amra hati o chini kaisa chini party office Tipra Mothani songchajakha. Oro chini oro phai manjak kha chini Honorable TTAADC ni CEM, chini borom gwnang chini Purno Chandra Jamatia. Tei aboni yagulo chini Damsara Gojsarani chini Honorable MDC borom gwnang Dhirendra Debbarma o phai manjak phaikha. Tei chini joto chini Ramchandra Tipra Mothani joto leaders rok tei chini o amchaini chini joto nangkuknai chini samung khlai tong, sak khlai tongnai chini joto leaders rok tini saktharma bai tini chwng kaisa chini Tipra Mothani kaisa party office swnamwi mankha. Bebak Bubagrani adesh, bebak Bubagrani samung bisingtwi tini chwng thansa khlai, chwng khoroksa bai khoroksa post rinai, tamni hwnkhe oboni kaisa request khaina muchungo, chini amchaio, chini 18 village committee tongmani, ADC constituency bisingo, joto chairman, vice chairman, tei joto member tongnairok, joto chini block committee ni bisingo borok member khopjaknai, member tongnai. Aboni karone je chini kwbangma leaders tongnai, borokno chwng pod baknai. Aboni yagulo bo je member tongnai, borokno same equal power tongnai. Kebo bo president ni bini power kwbangnai, bo secretary ni bini power kwbangnai, chini Ramchandra chwng amtwi choliya, chwng joto agini hai kheno kha baksa, thang baksa, yak baksa samung khlainai. Tamni hwnkhe basa basa jagao chwng nukjago, president khe bo power use khainai, secretary khe bo power use khainai, amtwi ya. Kebo chini oro khe chwng tamo khainai, president bo systematically discipline ni chana bo president post nangkha, amo ya je bini kokno bai choli thang. Kebo discipline ni chwng ma cholinai, joto kha baksa thang baksa ma cholinai, bini normal member ni kok ma thangnai, bini panchayat member ni kok ma thangnai, joto mutual khlai bujilai, chwng bwskango samung khlai, chwng bubagrani je imang no muktang khlaina bagwi chwng kwrak, kwrak kubui mano. Aboni bagwi tini je committee khwna thangwi tongo, je decision namani, chwng abo decision nalainai tei chini block committee khamani yagulo chini block committee khamani je leaders rok, borok aboni yagulo primary committee khanai, primary committee khamani yagulo booth committee khanai. Chwng strong leader rok sanai hwnkhe chwng booth committee o, jemon chwng agi election swkang booth committee khaka, booth center wise, tako municipal chini Kiran Nagar ni booth center bo hwnkhe KMR school o. A KMR school ni under je booth hwnwi khlainai, borok belai strong wngnai je a jaga president secretary tongnai, a president secretary a bini booth committee no strong khlai chaloknani bagwi a jaga chwng strong leader ma nangnai. Aboni bagwi main leader hwnkhe chwng strong leader hwnkhe chwng booth committee o chwng ma tongnai, tamni hwnkhe chini amchai no chwng develop khlai nangnai, chini amchai no chwng kwplai khlai nangnai, chini amchai no chwng naithok khlai nangnai. Aboni bagwi chini leaders rok okra wngthung, cherai wngthung, joto baksa khlai chwng borok ni bisingtwi thansa khlai chwng samung ma khlainai. Aboni bagwi tini ang request khe jotono hai hai, tini post se khamani yagulo bo, kini ke mane doubt kwrwi, mane kini kha kole kwrwi, chini oro agi bo nukjakya, tabuk bo nukjakya, ang kha khlai bo nukjakya. Tamni hwnkhe chini Ramchandra borok belai khe bujinai, tamni chini proman rikha thani election no, chwng der mas kaisa party tini sara Tripura chwng record khlai. Jeta chini Ramchandra borok thansa ni mari phunugwi kha jeta kwplai khlai. Aboni bagwi chini Ramchandra borok agi bo chwng samung khlainai se, thansa ni tabuk se, thansa khlai samung khlainai tei bwskang jora bubagra je naharmung no chwng kubui khlaina bagwi, muktang khlaina bagwi chwng joto kha baksa samung khlainai. Aboni bagwi tini no chini borom gwnang chwng sai thangmani kok rokno norok khao churi narwkdi. Chwng tamni hwnkhe chwng jephuru bo chwng chini nokni samung chwng ma samlai lai jaknai. Aboni yagulo se chwng buini nokno porchar khlainai. Tamni hwnkhe chwng jephuru nini nok se bere bere nini buini nokno bahai sari mani ba. Buini swkang chwng chini nokni samung chwng jai jai khe chwng samung ma khlainai. Aboni yagulo buini nokno chwng titi khlainani yapri ma rwnai. Aboni bagwi chwng tini chini Ramchandra sikla chalai rok belai strong mangnai. Tamni strong mangnai hwnkhe agi to strong tongo, tabuk tongo, tei ulo bo tongnai. Tamni hwnkhe jebo sikla chalai rok strong kwrak wngo, aphuru no chwng thansa kwrak wngnai. Jebo chini bwrwi bodol buma rok kwrak wngo, aphuru bukhuk bo clean tongnai, poriskar tongnai, je thansa wngnai. Amo haino chini bwrwi bodol chini TWF chini borom gwnang sir, chini observer, chini madam Monika Debbarma no kok bwsa kwlangma rwo, norok buji narwkdi, tamni hwnkhe chwng bwskang jora rogo chwng teibo strong mangnai, tei kisa kisa khe tongmani, chini bujiya tongmani borokno chwng ma buji rwlainai, chini bubagra tamo nai, harwi tong, tamo sawi tong, chini dophano phiyokna bagwi bo lama thangwi tong, abo chwng borokno clear khe chwng bujinani bagwi chini bwrwi bodol bo belai strong mangnai. Tei bwskango chini TTAADC ni under o tabuk je chini village committee tongmani. Chini program tongkha kaisa jagao. Ang norokni thani kok kwcharnani muchungmani khe omo hai se. Ani se swkang sanai bo sai thangkha. Bisi kwdwkma chwng buini sasono tonglaimani, soson khaijagwi tongmani. Tini chini bubagra phaisok phaikha chini dophano thansa khaiwi phiyoknani bagwi. Chwng tabuk chini bising chwng jotono buini yakni yoklainani bagwi chwng muchuk laijak. Hingke o jagao chwng tabuk je bubagra satwi tabukni jorao norok jotono sai mano bubagra chini dophano phiyok manai, chwng bisas bo khaio, poito bo khaio, nini boni leadership quality bo chwng nugwi tongo. Hani bagwi chwng tabuk bubagra je dagimani no chwng daityo palon khlainai. Aswk se chini je Tipra Mothani leaders chongjaknai rok, jangya boja berjaknai rok. Tini chwng thai bo tonglaio. Chini oro tini observer hwnwi phai sok phaikha chini Bai Monihar, chini Manav Debbarma, Dago Kodo, chini Takhuk Arjun Debbarma. Borok jotono je bubagra bai sajakmani no tini chini motha rak rwnani bagwi, chini movement no kwrak khainani bagwi borok samung tang tongo. Hingke tini ang nirokni thani bo omono koi muchungo. Chini motha no rak rwnani bagwi tini chini ojamarok nirokno je kok sai kwlangmani tei bubagrani je dagimung boni uansukmungno chwng loge rwlainani bagwi chwng joto somai tangnani nangnai. Tini chwng omono ma uansuk lainai, chini post kotor ya, samung se kotor hwnwi chwng ma uansuknai. Tini ang nije bo haino chini first ni simi chini aphuru bubagrano chwng CM rwlainai hwnwi uansuk laiwi samung tanglaimani. Tini chini bubagra bo phunugwi rwkha example hisabe. Tini ano poja berkha. Chini EM hwnwi chini borok gwnang Sohel Debbarma berjakha. Jotono tongo. Chwng bubagrano naisai tongnai hwnwi. Kintu last o chwng chongjakha. Dagijakha, norok khaini nangnai, dophani bagwi. Chini je samung khai khai, jehetu chwng bubagrano loge rwui bwskang agonai hwnwi somai tanglaijak. Ani bagwi tini chwng je dagijakmani no khainai hwnwi, je poja berjakmani no chwng bo yachagwi manakha, nalaikha. Tei bwskango bo je dagijakmani chwng khainai hwnwi somai tanglaijak. Hingke ang tini nirokni thani omo no koi ni muchung phio. Chwng je bubagra tongsak, chwng chini dophano phiyokma khe se chwng yoknai, bo sano phiyokma le hingke chwng tei yoknani tei lama se kwrwi.